Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 6, a neu 6 pan 11 ciang. A dang Sabbath ni khatin Jesu in kikhopna inn sungah lut a thu a hilh hi. Tua lai-ah a khut taklam a zaw mi khat a om hi. Pharisee-te le Lai Siangtho siamte in Jesu a mawhmat nop manun, Sabbath ni-in cina a damsak kha hiam ci-in a encik uh hi. Jesu in amaute ngaihsutna thei ahih manin khutzawpa kiangah, "Hong pai inla hih lai-ah ding in," a ci hi. Amah a tho-in tua lai-ah a ding hi. Tua khit ciangin Jesu in amaute kiangah, "Sabbath ni-in a sia bawl ding le a pha bawl ding, nuntakna hotkhiat ding le nuntakna suksiat ding, koi pen thukham tawh kituak zaw ahi hiam?" ci-in a dong hi. Amah in amaute khempeuh en kawikawi a, tuapa kiangah, "Na khut zan in," ci-in a sawl hi. Amah in a khut a zan leh a dam hi. Ahi zongin amaute heh mahmah uh a, Jesu bangci hih ding cih thu khat le khat a kikum uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.